Luigel, Halde tänavas, elab 6-aastane Mia Kaare. Kui teised tema vanused tüdrukud sammuvad hommikuti tavaliselt ema isa käe kõrval lasteaeda, siis Mia päev algab nii. Kui kaua sa iga päev tavaliselt neid asju teed? Ma ei tea. Mis asi kõige keerulisem on? Spagaati päev. Sündides oli Mia ime pisike ning jalad olid tal ka peenikesed nagu tirtsul. Kui isa nägi, Mia sõtsid, et see laps küll meiele ei saa. Aga nüüd on jalad ikka tugevad olnud. 3 aasta eest päris pisikese tüdrukuna läks Mia oma vanema õega kaasa rulluisu treeni. See oli alles suure tee algus. Miale nii väiksed uiske ei olnud, et 6 numbrit suuremat uisku, seda hakkas sõitma. Ja igakord, kui ta ringi tegi ära saalis, siis tuli minu juurde, tegi mulle musi, ütles, ta saab visi hakkab tulema. Kui vana ta siis oli? Ta oli 3-aastane siis. Kui kaugele ta selle rulluisutamisega jõudis? Ta jõudis ka päris kaugel, et noh, et ütleme, et ta võitis siin Eestis võistused ära, kui ta oli 4-aastane. Siis ta võistas seal ikka suurte tüdrukutega, seal 7-8-aastastega. Ja noh, kuna ta tegi suurtega trenni, siis tal oli väga suur kiirus. Ja kuna nad tegid rühmakavasid, siis Mia tegi kõik rühmakavad järgi. Nii et ta teadis alati peast kõik suurte tüdrukute rühmakavad. Kui ma nägin seda pilti, kus ta seda rulluiskudega seisab sellises keerulises asendis, mida me nimetame pilman. Ja selline kleenukene, pisikene, just sellised, keda me nagu otsime igal pool. Ja ma kohe vastasin talle, sobib. Tulge proovima, aga juba kohe näen, et sobib. See oli siis suve lõpus. Mia polnud kordagi jääl käinud ja kutsus ta sinna treenasse. Mia astus jääle. Ja siis Anna ütles, et jääd ei karta. Natuke nagu rulli uisutamise spetsiifik on selline, et need uisud on kanged ja ilmselt nendega on vaja teistmoodi käituda kui uiskudega. Et algust oli natuke sukkane kange tüdruk jää peale, aga iga treeniga see läheb üle ja ta muutub järjest nagu pehmemaks ja plastilisemaks ja naiselikumaks. Mis sulle uisutamise juures kõige rohkem meeldib? Aksel. Praeguseks on Mia käinud iluuisutamas pisut üle aasta. Kui kõik head asjaolud kokku langevad, võib temas saada tipptegija, nagu Jelena Kleebova täna. Mia esimene medal tuli juba pärast mõnekuist treeningut. Ta on õrnakene küll veel ja ta on emme tütar kohe kindlasti. Ja ta see ikkagi tunde kohe, et ta ei käinud lasteaias ja ta on kogu aeg emme külles. Aga samas ta lisaloom on olemas juba ja seda tunde. Tal meeldib tantsida ja ta on väga musikaalne tüdruk. Ja väga sportlik ka. Et selles mõttes, kui ma annan mingit uued harjutused, tal tuleb välja just nii kiiresti. Lisaks eelnenule on Mial üks kuldaväärt omadus. Tal pole kombeks alla anda. Selle tõestuseks Mia esimesed rahvusvahelised iluuisutamisvõistlused, mis toimusid läinud aasta lõpus Tallinnas. Mind just tämmastas see, et ta oli haige. Ja see oli ka nii, et 6 pidi märkama, et 8 oli ta juba jääl. Et ta suutis ennast kokku võtta ja noh, oma kava sõitas kenasti. Praegu ta teeb seda hea meelega, see on näha, et ta tuleb treeni, tal silmad säravad, ta tahab teha ja ta juba võistles, juba 2 korda võistles ja tal meeldis võistelda ja viimane kord sai pronksmedali, mis veel ilmselt lisas seda tuju ja tahet tegeleda selle asjaga. Mul lihtsalt meeldib tema olla. Kuigi pole põhjust kahelda, et treeningud Anna Levandiga panevad tüdruku silmad särama, on Mial veel üks unistus. Kelleks sa saada tahadki? Lauljaks. Me meeldib lauda sellepärast. I dream of you every night.
Darling, I'm never lonely. When